Oke teman-teman, kita sudah sampai di Desa Merapi. Sepanjang jalan ini adalah Merapi ya teman-teman ya. Ini udah sampai lapangan bola, sampai Masjid Al-Mutakin.